Punyarthi upasok upasika lok, aja gorong jar jar phone age, helle ekkan bekkune idu message ecche. Sei message-chan olo, ami hobor pei di ek dino agedi ama hure hare, Bangladesh-o hure hare ekkan ghurnijhor utpotti oye. Se Bulbul ghurnijhoranor message-chan aja gorong bekkune idu ecche. Bekkune idu no eleyo hono hono jonor phone-ot idu ecche parapang, moyo diyen ecche. Te se phone-o message-chanot lega age hi? Ghurnijhor, probol ghurnijhor Bulbul, nijor ebong poribaror jibon ebong sompod nirapotta rokkattei hure hare jidu jidu asroy kendro age, 2ta bidire tumi bishesh guri upokuliyo oncholot asroy grohon gojjogoi. Te siyot age hi, Durjog Montronaloy ebong Tran, Durjog Bebosthapona ebong Tran Montronaloy parapang agede de, siyot lega age. Te muiyo thik siyen dokke gurinei hodung sang, Bhogoban Buddho ebong porom pujjo Bonobhante upodes sikka hodar aloke jiyen mui toma sidu tuli duri dong sang, siyen olo ei durlob monusyo jibonan hibabe hinikke guri sartok gora jai ebong sukomoy gora jai. Ei durlob monusyo jibonan hibabe hinikke guri sartok ebong sukomoy gora jai. Te tumi jodi Buddhor hoda, porom pujjo Bonobhante hoda murot puri amol dinei babi so, toile tumi buji pariba ebong upolobdhi guri pariba. Sadharonoto jinikke gurinei Bulbul ghurnijhoran bishesh guri Poschim Bongo sidu agat haniyegoi. Idu do hom agat haniyegi. Te jiun upokuliyo oncholot bishesh guri jalle hure hare sagoro parot than, sigun nirapod jagat asroy lonei nirapode obosthan gojjon. Te thik todrup sari upayottun jodi tumi toma jibonan rokka gurinei jedok bilon porjonto nirban dukko mukti noi, sedok bilon porjonto jodi, sedok jormo porjonto jodi monusyo logot monusyo suk, debo logot debo suk ebong jibonan sartok dhonyo sukomoy guribar sele Buddhogonor sikka upodejor hono bikolpo nei. Te sei sartok guribattei ebong ei durlob monusyo jibonan sukomoy guribattei sele toile amar Buddhor upodes sikka hi gorana dorkar? Proshno eje. Te siyanor moddhe mui hom, jara ei durlob monusyo jibonan sartok guribar so, sukomoy guribar so, Buddho je hoye sopto oporihaniyo dhormo ba sopto porihaniyo dhormore borjon guri, sopto oporihaniyo dhormo jodi toma jibonot palon guri paro, achoron guri paro, se doge soli paro, toile guarantee dinei hom, nischit guri hom, toma jibonan sartok obo, toma jibonan mongolmoy obo, toma jibonan sukhokor obo, sukhomoy obo. Te bole siyen hi? Sopto porihaniyo dhormo tiyag guri, sopto oporihaniyo dhormo achoron gorana. Bole hi? Sopto oporihaniyo dhormo tiyag gorana hi? Jemon ek, toma jibonot jodi thaide oi, Buddhadi sotpurujor, gyani guni sotpurujor sakka, mile dorson, dega sakka gora. Mile ho, morot ho, bhante sromon ho. Jar jibonor moddhe ei gunan thebo, Buddhadi sotpurush, gyani guni bhikkhu sromon loi sakka gora. Mui siyonge Tripitogot jidukkun dugottun mukto oi jeyong, Ebong Buddho, Paccheko Buddho, Srabok, Mohasrabok, Ogro Srabok, raja, dhoni, bile gorib, moddhobitto, jidukkun dugottun mukto oyon ba monusyo sugot monusyo suk lab gocchon, tara jibonot sartok gocchon, sukhomoi gocchon, tara jibonot emon ekkan gun elo, se gunan olo Buddhadi sotpurujor sakkat oyonne tara. Te sakkat onei siyanor moddhe ditiyo nomboran age, hono ekko bektiye jodi tar jibonot sot dhormo srobon ei gunan pai, te sotto porihaniyo dhormo te tiyagor moddhe hi gore? Bole hono hono manuj agon sot dhormo srobonottun biroto than. Je mile morot ebong bhikkhu sromon sot dhormo srobon guribatte mone no hoi, sunibatte mone no hoi, iccha no oi, ei toile mone guriba, sei manuccho jibonan porihani obar moto ekkan ogun agede se. Te jar moddhe bole sot dhormo sunibar moto mon age, iccha age, ebong te sot dhormo srobon gore, toile mone guriba tar jibonan sartok obar moto ekkan gun oye, sartok obar moto ekkan dhormo te age, ebong tar jibonan sukhomoi obo. Te ditiyoto, Ponchosilun je bektibo dayok ole nigut guri palebo. Bhikkhu ole bhikkhu sil, sromon ole sromon sil. Jar je silor ei niti age, niyom age, se doge doge jodi achoron gora oi, niti doge jodi palon gora oi, nitiyani jodi onusoron gora oi, ei toile mone guriba tar jibonan porihani no onei sribriddhi obo. Te nicche bole ekkan gun. Tin nombor gun olo, je manuccho Ponchosilun nigut guri dole gome dale sroddha guri palebo, gyan guri palebo, tar jibonot hamakkai gurinei suk lab guribo, jibonan sartok obo. Te choturtho olo sotto porihaniyo dhormo tyag guri sotto oporihaniyo dhormo grohon gore, palon gore, siyen hi? Je hono mile morot Buddhadi gyani guni sotpurujor proti te prosonno, mane te hoj pai, gom pai, sroddha gore. Ei gunan jodi je hono mile morodot thaide oi, toile tar jibonan sartok obo, tar jibonan sukhomoi obo. Te ponchom olo je hono mile morot tar jibonot judi thaide oi, ei dokke dhormo hoda sunibatte ele, sujug ole, sujug pele, ega mone ega chitte amol dinei, monojog dinei sriti guri suni thai. Ei je manuccho dhormo hoda sunode bikkipto guri no suninei, monojog dinei sroddha guri suni thai, ei siber jibonan nahi sartok oi, tar jibonan sukhomoi, shantimoi, mongolmoi oide bole. Tar poredi 6 nombor, sotto porihaniyo dhormo borjon guri sotto oporihaniyo dhormo grohon gore hi, tar gunan olo poriyer dos no togenei, onneson no gurinei, te bana gunani togai. Je mile morode dos no togenei, bhul no togenei, porisuddho ebong gun togai, se mile morodor jibonani sartok obo, sukhomoi obo. Te 7 nombor olo sotto oporihaniyo dhormo borjon gurinei je manuccho sotto porihaniyo dhormo grohon guribo, palon guribo, tar jibonot hamakkai sartok guri paribo jibonan, opor dige sukhomoi obo tar jibonan. Te bole hi, Buddho sasonor baire dukkho mukti pot no togenei, Buddho sasonor bidire danadi kusol kormo sompadon gurinei muktir pot onneson gore, togai, se manuccho jibonan bole Se manuccho jibonan sukhomoi obo ebong sarthok obo. Te ei sopto porihaniyo dhormo jodi ami bekkha ebong bisleson guri di oi, toile udi ebo mui hom, tumi je ecche pach baror moto subo danottom kothin sibor dan sompadon goro, iyen olo Buddho sasono bidire danadi kusol kormo sompadon gurinei dukko muktir pot togana. De, te siyanor moddhe poille mui je gatabo hoyong, yavata sabba danani ekapassa sataṃ dade ekassa kathinadanassa kalaṃ na ganti solasi. O bhikkhu-lok, kothin sibor danor punyor phol homma tumi hobor po? Bole hi, hono ekko bektiye soto bojor bepi, 100 bojor porjonto pittimi jogodot jedokkani dan dibar moto bostu age, jinis age, 100 bojor porjonto ek nagare onuttor pujoniyo bhikkhu songhore dan gore. De, mane pittimi jogodot jedokkani dan dibar moto upojukto jinis age, se jinissani onuttor pujoniyo bhikkhu songhor uddesho guri dan gora ole, se danor punyor pholan jormo jormantore jiddur suk lab oi, suk prodan gore, suk utpotti oi, uggo manuj jodi hotte sroddha, gyan, priti somprojukto chitto loi jodi kothin sibor dan gore, se kothin sibor danor punyor phol 16 bhag oro bole 100 bojor bepi ek nagare onuttor pujoniyo bhikkhu songhor uddesho guri je kothin, je songho dan gora oi, osto poriskar dan totha jedokkani dan dibar moto age, bole hi bor bor bole ghor tuli dila, hiyong tuli dila, 100 bojor bepi gari dan dila, ja ja bile bhikkhu sromonor beboharjo jinis, bile hat palongo, sibor, doajik, hebar jinis, beboharjo jinis joto prokar unnoto utkristo age, 100 bojor bepi dan goro, tothapi tar porediyo kothin sibor danor punyor pholan jemma 16 bhagor bole 100 bojor bepi gorede se manuchor punyor pholan. To, kothin sibor dan gojje manuchor punyor pholanor 16 bhagoro ek bhag noi. Toile sinte guri to homma phol. Gasanotte kothin sibor danor punyor pholani purinei kothin sibor danor proti je ekkan sroddha utpotti oi. Te bole je manuccho kothin sibor danor punyor pholan othoba gunani te bujibo, hobor pebo ebong sinibo, te honodin kothin sibor danor punyo te sangmoda borbad no dibo, hattara no guribo. Sutorang jara gyani guni manuj, pondit manuj, dharmik manuj, tara kothin sibor danor punyor pholor bisoye hobor penei jibon jedok dilon age, jedok dilon thebo, ponchosilun dole palenei, ostosilun dole palenei, tar poredi grihir niti adorsho jedokkani age, sini sringkholar sohit dole sompadon gurinei hamakkai gurinei te somoy ele kothin sibor dan gore. Te Buddho hoye, he bhikkhugon, jidukkun Buddho, Paccheko Buddho, Ogro Srabok, Mohasrabok, Orohot margo phol oyon, bekkunor kothin sibor danor punyor phol nije lage. De, tothape kothin sibor danor punyor pholani hendokke guri tomar jibonot phol prodan guri pare, ba phol dibogoi. Tumi judi kothin sibor danor punyor pholan hobor pode oi, honodin hono somoye juro guri, niside guri, olor guri no theba. Karon hitte siyonge, kothin sibor danor punyor pholanit emon emon phol limito age. Manujor sini bekkani priyo. Jemon bole hi, dhoni jana, sagoiye jana, majon ona, majon oideyo kothin sibor dan gurile majon ekkan oi. Uccho hule, rajo hule, sreshto hule jormo lona. Ei kothin sibor danor punyor pholan do siyen age. Te bole uggo mile hotte, mor jibonot mile jinghaniyan agelung. Mui ar mile ebar no sang. Te judi icche gorede oi, ar judi mone hoide oi, mile jibonottun mukto oinei morot jibon ebatte kothin sibor danor punyo pholano siyeno nihito age. Hoile sinte guri so. Ar uggo judi hoide oi morode mile jinghaniyan, mile no ole mui sangadik duk degong, odin degong, mor darai mile jormo ona sombhob noi, mui ekkere mile no jongoi para. Te judi siyen oi saide oi, toile kothin sibor danor punyo pholano siyeno age. Ar judi saide oi, jormo jormantore mor habor sugoror pora dora obab onoton no ok. Te judi siyeno saide oi, kothin sibor danor punyo pholano siyeno age. Ar judi saide oi, jormo jormantore mile oleyo rupoboti, morot oleyo rupoban, te judi saide oi, jiyen sai jormo jormantore don, siyeno kothin sibor danor punyo pholanot age. Ar judi saide oi, mui ekke jormo jormantore jonopriyo obar sang, bekkune more hoj padok, mor sotru no padok, ei se kothin sibor danor punyo pholanot siyeno age. Tar poredi te judi saide oi, jormo jormantore mui nirbhik, senekke nirbhik ong para, sahos ede para, giyani ong para, proggaban ong para, siyen judi saide oi, siyeno kothin sibor danor punyo pholanot age. Siyonge kothin sibor danor punyor phol jedokkani bornona age, dekki age, bek suporani nihito agede. Te uposthit punnarthi upasok upasika lok, ei punyore tomare hibhabe hinik guri tomare phol dibar ekka udahoron do. Punyor pholor ei upokarita hoda Buddho dhormo podor moddhe, hottiye borgor moddhe hori ai de, priyo borgor moddhe ai. Bole hotte sot, he bhikkhulok, dirghodin jabot judi hono ekko hottiye manuj, gom peye manuj, priyo manuj, durot thai oi, bidesot thai oi, durbadot thai oi age, sibe judi nirapode, nirogi gurinei, susto sorire, dole gome dale judi prottaborton gore, firi ejegoi di oi, sibere jemon nijor sodor attiyo sojon, bile bondhu bandhob, te jokkene nirapode nirbigne dole gome dale firi ebogoi, te jemon hotte sadorei dole obhinondon gurinei tare grohon gore, tare boron guri loi, thik todrup punyoaneyo priyo geti dinei ai. Hotteyo manye dokke guri porohale thik sebhabe gurinei sukkane tomare, gomane tomare grohon guri lobo, obhinondon guri lobo. Te sei udahoron sorup jiyen ho jai, goto bojor paperot pojjong age, toi pittimit onnotomo bole dhonopoti, te Mukesh Ambani goto bojoro December majo 12 tarik tar jibore mela ekkan guri di, Isha Ambani aidi. Te sot jinis gurinei otiti jebhabe guri ekka subebosta guri di, ebatte subebosta, ragebatte subebosta, nejebatte subebosta, dole gome dale habebatte subebosta, ragebatte subebosta, jinis guri guri di. Pittimit jidukkun dejottun, bidejottun nami dami bisshobikkato bole hi neta, netri, tar poredi montri, shilpopoti ecchon. Te Maharashtra ekkan biman bondor age, Maharashtra Udaipurot Mahapratap biman bondor. Se biman bondorot bole mane hono hono din ecche bole bej biman pojjegi, bej gurinei biman udi jeyegoi, sorboccho bole 19-chan udede. Se tar jibo melat 20-tanor moto bole private biman loi bibhinno dejottun birat birat nami dami manuj ecchon. Te tarare Biman bondorot ei ebar agedi jenikke ekkan subebosta guri di, ebatte je ekkan subebosta guri di, ei oi 500 bole bor bor high profile nami dami gari, Porsche olode, Mercedes, i Jaguar, Audi, tar poredi dekkong aro BMW, emon emon gari, bilasbohul gari ready guri bole mane bimanottun namibakke-o hotelot. Jedokkani Udaipurot, Maharashtrot paanch tara hotel age, bek hotelani bole booking guri di. Aju ame padai. Bekkani paanch tara hotelani booking guri di. Hanar bebosta emon gurinei te, mane subebosta guri di. Honna Mukesh Ambani ek aju. Teni gurinei jahate hono prokar osubide noi. Hono prokare jahate tara osubide noi, nirapode obosthan guri paron, nirapode hei paron, nirapode tei paron, nirapode jei paron. Emon guri ta subebosta guri de, ja hotte otuloniyo. Hobar moto noi. Bana ta melanot bole je hoide ei mane bottoman pittimit jidukkun nami dami manye bor bor mela gocchon. 37 bojor agedi Englandot rani bole Diana ede. Diana mela lokkene sorboccho bole horoj gocche hodok 795 koti tenga bole horoj oye. Te Mukesh Ambani ta di hotte je mela horoj, mela agon horoj gocche ar. To bole je ede 723 koti tenga. Sindi guri so. 1 koti noi, 2 koti noi, 723 dollar. Sindi guri so. 723 dollar jodi ije guri sele Bangladesh dukko no loi guri. Oh. Ei footpath-ot jara geni guni manuj ei kothin subodanor subol hobor pan, sil palanar subol hobor pan, hobor penei ei punyoaniyo Mukesh Ambani ajibo mela lokke dejottun bidejottun nami dami biswo bikkhato manuchunore ebatte je subebosta guri di, age batte je subebosta guri di, nejebatte subebosta guri di, hana dana subebosta guri di, bajosthan bekkani jate hono prokar osubida no oye, subida prodan gocche. Ei punyoani aro kothin subodanor punyor phol nirban no jana porjonto dhormo tomare aro sittun bek tomare ei subebosta guri dibo. Tumi jodi sroddha, gyan, puji, mane jodi tumi jodi kothin subodan goro de, tahole ekko upasok upasika lok prai suno jai. Bole hi, hiyongot je joi gorot gele punyo gorede jeno totai ar. Goba han oi jai, jodi mile hone parang goba han oi. Nebattun de. Dun sobo duk hosto guri guroi. Mathar gam pai pele huloi. Ekkere huji guri dinno punyo goron di. Gorot jebago. Goba han oi bole. Gorot jebago porga purgi oi. Gorot jebago bejal oi. Te siyeni hintu pap oi de. Tumi judi noi nei, mo mokko, mo jibo, mo pobo, ba mo goro manuccho, ba mo goro sodosso, mui jeno parongor, umuk jagat kothin subodanor onusthanor, umuk tui ja ja, mongolok, mongolok. Gom oye. Sinikke guri judi bana onumodon gorode oi, kothin subodanor punyo phol homma hobar po. Je manuccho hotte sroddhar sohit kothin subodan sompadon gore, se manucchore je bekti mile ok morot ok sroddha gurinei onumodon gore, gom oye, dol oye, ja. Ei hodan hobo. Te bole ek kolpo porjonto monusyo logot jonmele sorboda suke sugi oide bole. Sinde guri so, ek kolpo. Ase no mana buji. Umuk gom oye ja. Huji mone hole, huji mone hoi judi ja, gom oye ja. Siyen judi hole judi gotto gorodon, huji olung. Bana siyen hole judi ek kolpo porjonto se kothin subodanor punyo phol bhag paide oi. Kothin subodanor punyo phol homma oi sinde guri so. Ar jine bole eke kothin subodan gotte siyet nana bidho jemon, Jonatto Appu. Te sinde gorotte hi, ene bojore bojore babare gocchon, sigunore onusthan guri diye oi. Samo dan dhormo diye oi bojoriya. Te mui siyen no gurinei boroncho ama Santigiri kutirot sibor danor, sibor danor mane ek kame di hamai. Te te hotte hi baba ba ma batturik kriya punyo onusthanan kothin sibor dane porinoto ok. Sidu jene balukkun manuj on, manuchunore hai harim goi. Te siyen ekkan birat sujog lab gocche. Te ei gurinei nana bido je jinis gurinei pare. 1 tenga pare, 2 tenga pare, hiyedi pare, monedi pare, hodadi pare, jara jinikke sahajjo sohojogita goron. Sigunor punyoani hotte kudra kudra punyo hotte diye, siyen jodi sohojogita goron, ek kolpa obodi. Mane ek kolpottun bej bole monusyo logot monusyo suk, debo logot bole debo suk lab gore. Sigon dangor moddhom jodi kothin sibor dan gojje manuchunore sahajjo sohojogita gore, sibe hoide ek kolpottun bej bole nirban no jana porjonto monusyo logot monusyo suk, debo logot bole debo suk lab guri pare. Ar jibe nije ucche pinne hameye, se kothin sibor danan dile, noi se haboran jodi kothin sibore jodi sinikke dan gora oide oi, pujone bhikkhu songho jodi kothin sibore porinoto guri diye oide oi, dan gora oide oi, sei punyo pholan bole 16 kolpor odik, uban do ek kolpor odik, 16 kolpor odik bole jormo jormantore bole phol lab guri pare. Toile sinte guri so, kothin sibor danor punyo phol homma mohot. Toi tallai punyo hamot gele mile ho, morot ho, goro sodosso gele ekka obodan oiyo. Pap oi de re. Punyor pholani jinis gurinei sufol bekke age. Tumi jodi tar biporit hode oi, duk peba goi de ni puri. Te senotte punyo gotte not tenga poije je lagileyo, muodi hintu siyen tenga poije no lage. Mone mone tenga poije no lage. Bana mone mone support gurile oye, ar tumi jodi ucche pucche guri dan gora oi, ucche guri node oi, gom oye do, gom ham dol ham gorana dorkar, punyo punyo obo. Te eibabe gurinei jiddur paro punyo kormoani toge toge sini sini gunani loyo. Edokke jodi sotto porihaniyo dhormore tiyag guri, sotto oporihaniyo dhormo jodi tumi grohon goro, palon goro, sei loge solo, toile ei durlob monusyo jibonan sarthok obo, sukhomoi obo. Ei toma begor ei durlob monusyo jibon sotto porihaniyo dhormo tiyag gurinei oporihaniyo dhormo grohon goro, achoron goro, ei kothin sibor danor punyor pholan jate britha no jai, ei monusyo jinghaniyan jate britha no jai, ei durlob sujokkun jate britha no jai, toma begor ecche ei pachbaror moto subo danottun kothin sibor danor benne madanot tumi bekkune mili ebong bektigoto bhabe songho dan, ortho poriskar dan, Buddho murti dan ebong kothin sibor dan delle guriba. Ei danadi kusol kormor punyor probhabe toma begor nirban no jana porjonto jormo jormantore jidu jorme jagoi sat unnoto sukhomoi jibon lab guribar ei punyani bhumika ragok. Ei danomoy punyo loi tomar ihokal suk ok, porokal suk ok, dhormo gyan, dhormo chokku, dhormo bojjaggoto ok, onagoto hono ek jonmot toma begor bekkunor sorbo dugottun mukto obar hetu utponno ok. Ei ashirbad Bhogoban Buddhottun, porom pujjo Bonobhantettun prarthona bor magi dinei mo pokkottun, bhikkhu songho pokkottun ashirbad punyo bitoron gurinei mo dhormo hoda ittun guri dilung.